Tersebut. Hari ini kita ASMR nasi goreng terasi. Aku tambahin juga